yang demen sama giginya begitu. Lu kan maling aton. Sekarang sih begini Pak Amir. Kalau emang Pak Amir bener-bener kehilangan duit, Pak Amir, si Nirin udah berapa hari nggak pulang, Pak? 2 hari. 2. 2. Ya, sok tahu lu yang hitungin emang. Ah, emang kagak pulang-pulang, masa sendirian ke begawainya? Berdua, 2 hari apa berapa hari? 2 hari. Lu hitungin di mana lu? Lah kan saya yang jagain pintu mulu. Jadi pusing ya. Lah bisa jadi pusing. Si Mamat yang curigain. Si Mamat. Tapi dia jangan, orang jangan suka nyurigain orang. Bukan nyurigain, udah pulang udah 2 hari. Tapi kalau dia ngambil, kalau dia nggak ngambil nanti kita berdosa tuh nyurigain orang. Ya, biasanya mah dia nggak pernah barang lancang tangannya gitu, nggak pernah. Biasanya dia suka ngambil nggak? Enggak. Suka? Enggak. Sering? Bilangin nih, bilangin. Enggak. Ya. Dia nggak suka ngambil. Biarin aja gua hari ini jadi orang gagu aja dah. Iya lah kalau gitu nanti coba-coba saya selidikin, ya enggak? Ya. Mama tapi sekarang ada di rumah nggak? Enggak ada udah 2 hari. Udah berapa hari ya? 2 hari. Baru pagi? 2. Pak. 2 hari. 2 hari. Tangan gua udah begini dia tahu 2 hari. 2 hari. Iya. Saya nanyain ke Pak Amir, katanya Nirin juga nggak ada. Biasanya dia campurnya sama Nirin aja. Kan biasanya dia suka main sama tetangga itu Nirin. Iya, saya lagi ngomong kapan. Nirin ada di rumah? Kagak. Nirin ada? Berdua begini sama Nirin. Dah, Nirin ada, tapi Mamat nggak ada. Nirin kagak ada, Mamat kagak ada, Pak. Bilangin lagi, Lin. Oh, Nirin nggak ada. Nah, itu. Lu berembat, lu ayo aja berembat. Nirin nggak ada juga. Eh, ini baru nyampe di sini. Berembat terus nih. Iya. Ya. Iya, dah coba-coba nanti saya cari Nirin sama Mamat. Iya, Pak. Lihat adanya di mana, gitu ya nggak? Saya mah takut, Pak. Iya, kalau dia ngambil, dia punya duit. Dia jual. Kalau pemain dia nggak ngambil, pergi udah 2 hari. Nanti dia makan di mana cucu saya, Pak? Sebelah, Pak. Iya, Pak. Udah udah, jangan nangis. Aku mah bener ngeliat orang nangis nggak pisan gua. Ya, Bu. Udah, Bu. Saya ngerasa ngenes, Pak, cucu saya habisnya, Pak. Takut dia digebukin orang, mana bocah kecil digebukin tarik kempes, Pak. Tahu nih, itu kan anakku. Begini nggak Lu usah cari. nangis, saya cari, ya enggak? Nanti saya cari si Mamat kalau ada, nanti saya bawa pulang. Dianterin, dianterin, Mak. Dianterin. Tapi kalau saya nggak bilang sama di sini, aku saya bilang sama siapa lagi, Oh iya, Pak? nggak apa-apa. Itu benar, itu kalau umpamanya kehilangan mah harus lapor Iya. kepada petugas. Ya enggak? Iya. Kalau kehilangan mah. Iya. Kalau giliran jual apa-apa mah jangan lapor. Nggak usah. Kalau jual tanah saya nggak lapor, nggak Enggak, apa-apa. enggak apa-apa. Kalau gini nggak Biarin, apa-apa. biarin RT mati, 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 biarin ngatepin aja. Iya dah, Manor ya. Saya terima kasih banyak ya, Pak. Terima kasih, Pak. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu kan ada juga namanya. Aduh. Si Mamat biasa begitu enggak dia? Coba aja tuh. Itu kan punya orang tuanya sendiri. Ya tergantung daripada ajaran bapak walonnya. Lu bapak kepala siapa? Ini mana mau kalau mati? Lali. Jaya. Ya tapi kalau kita pikir-pikir kalau bener itu si Mamat, ya mungkin Manorinya kali naruh barang itu kurang teliti. Redor. Redor. Kalau lupa atau bagaimana dia enggak Ya orang ingat. udah tua tolengotan. Iya. Pak RT, saya kenapa Pak RT? Barang saya hilang, Pak RT. Banyak yang nangis sekarang. Pak RT, barang saya hilang, mau lapor nih Pak RT. Pak Hansip tolongin dong. Barang saya hilang lagi. Barang, naruh barang sembarangan aja tuh. Tolongin saya Pak RT. Jadi barang itu hilang. Iya, punya Enda hilang. Coba dulu. Ayo, Mas, kamu goreng, gue periksa. Tolongin Pak Hansip. Ini ada ibu periksa, bener-bener barang hilang. Ini barang apa? Bukan Pak RT, bukan barang itu. Pak RT mau periksa apaan? Bukan Ini barang. gua tau bukan main-main nih. Kira dia punya barang hilang. Barang saya hilang, perhiasan, gelang, semua hilang. Tolongin Apa Pak RT. apa ini? Hilangnya? Gelang, Gelang, cincin, ini cincin. cincin, terus banyak. Nggak tahu itu Pak, pokoknya barang-barang sesuai Enda juga diambil. Wah. Aksesoris Enda semua diambil, tolongin dong. Kalau ini nggak bisa didiemin nih. Tolongin Pak Oh, RT. sama aja ya. Sama ini kehilangannya. Apa yang terjadi? Jadi ini satu rumah bisa dua kali kehilangan. Ya, iya. Hilangnya udah lama. Berapa hari tak kemarin? Udah 2 hari. Udah 2 hari. Kan Enda pergi so ke Bekasi. Si Mamat Enda suruh tidur di rumah, karena kan kosong, Enda kan sendirian. Udah Mat tuh di rumah aja, di rumah Empok. Terus pagi-pagi Enda lihat udah kagak ada. Jadi Enda pergi main dangdut. Iya, Enda nyanyi. Iya, ada yang di rumah. Si Mamat Enda suruh di rumah tidur. Karni, kan saya tinggal sini cuma bertiga. Duit sejuta hilang. Lalu kali nyolong. Enggak, Pak. Saya buat apaan duit segitu banyak? Lu bukan kasih si Mali kali. Ya? Emang ya, kemarin? Yang di mana? Nah, kan? Itu yang di depan. Jangan sembarang bicara. Saya kan seorang petugas, masa muda dengan uang 1 juta begitu? Coba bicara yang jelas supaya Pak RT juga mendengar. Masalahnya begini, Pak Amir. Saya memang artinya sebagai petugas ini baru, Pak Amir. Belum pernah. Ini tangan, hei. Aduh, maaf Pak Amir. Saya kira bahasa saya lain. Jadi petugas biar tahu yang mana yang haram, yang mana yang halal. Ya, maksud saya. Barangan aja lo. Ya. Pak RT. Hei! Hei, onoi! Ya, gue yang diliatin bahaya. Duit sejuta hilang kalau ngasih Karni sinirin. Nih, jadi maksudnya apa saya dipanggil kemari? Ya, baru tahu. Saya kehilangan duit sejuta. Pastinya ngambil kalau kakak dia ini sinirin. Yang kehilangan. Nah, sejuta. Kehilangan apa? Ya. Duit. Bom. Duit. Tuh, baru bom pindah ke duit. Kehilangan duit. Pak Amir kehilangan duit sejuta. Enggak usah dibilangin, saya mah denger. Ngono aja dengerin orang ngomong. Jadi kira-kira ada yang dicurigain nggak, Pak? Kalau kagak sinirin, si Karni siapa lagi? Enggak, saya mah juragan. Lo kali lo. Buat apaan? Lu bakal besukaan si Mali. Kagak. Siapa yang demen sama giginya begitu? Lo kan maling aton. Sekarang sih begini, Pak Amir. Kalau emang Pak Amir bener-bener kehilangan duit, Pak Amir sinirin udah berapa hari nggak pulang, Pak? 2 hari. Dua. Dua. Ya, sok tahu lo yang hitungin emang. Ah, emang kagak pulang-pulang, masa sendirian ke begawainya? Dua hari apa berapa hari? 2 hari. Lu hitungin di mana lu? Lah kan saya yang jagain pintu mulu. Jadi ini anu itu. Jadi dicurigain Nirin sama si Karni. Jadi si Nirin itu. Nirin. Apa gue juga ngomong Nirin? Si Nirin ini selama hampir 2 hari lebih nggak pulang kemari. Sama si Karni. Saya emang enggak. Karni mah ini yang pergi Nirin. Iya, Nirin. Nirinnya sampai 2 hari. 2 hari kan Pak Amir? 2 hari, 2 hari. 2 hari yang belum pulang. Ini sangkaan Pak Amir, siapa lagi kalau bukan Nirin yang ngambil uang Pak Amir? Kalau Nirin yang ambil berarti dia makan sendiri. Benar, benar. Kalau si Karni yang ngambil berarti dibagi si Mali. Itu saya rasa bisa juga. Lah belum tentu lah. Becik nih. Kagak, saya mah demi juragan enggak ada enggak. Sumpah saya mah biar saya kutilan gua enggak bakal. Ini kan baliknya enggak pulang ini. Tuh kan? Apa sebabnya dia kagak pulang? Saya tidak tahu. Udah pada bisa anak-anak. Ini orang sekolahan lagi lapor. Gue serius nih, gue serius. Ini sih. Jangan ajak-ajak bakal main dong gue. Tahu bapak gede-gede bakal main. Gue bener-beneran ini. Pak Amir kehilangan uang sebanyak sejuta. Uang itu di mana naruhnya? Betul, betul. Itu. Di lemari. Di lemari. Lemarinya dikunci apa enggak? Dikunci. Hah? Kunci, cuman kuncinya taruh di atasnya. Makanya namanya si Nirin sama si Karni kan udah kerja di sini, saya udah anggap kayak anak sendiri. Emang betul, betul. Bapak kalau naruh duit di kulkas jadi. Gampang bekunya itu duit. Maklum orang kaya. Bisa juga, Li. Kalau kita pikir bisa juga. Apa yang bisa? Soalnya begini, Nirin dia ini udah 2 hari nih nggak pulang nih. Iya benar tuh, RT tahu. Ada kemungkinan dia ketakutan dia pulang nih. Kalau begitu begini aja Pak Amir. Saya berusaha mencari si Nirin di mana adanya. Nanti kalau emang sudah dapat, saya bawa kemari. Yang penting si kita saling bantu doa. Saya akan berangkat dengan Pak RT. Bukan begitu Pak RT? Bukan. Saya rasa mesti kita cari Nirin. Hah. Gimana dia adanya? Kar, Ya. ikut gua nyari Ririn. Ikut. Ikut gua. Tuh ntar malam tuh besok itu barangkali kita ketemu, kita cari sebelum ketemu 2 hari 2 malam nah.